Amerlasuujusugut eqqaamassajunnarsivarput atuagaasivitsinni atuakkat oqimaakkajaarsuusartut. Atuakkalli atuagaasivimmiittussat ikiliallattussanngorunarput. Tassami Ilinniusiorfimmiit ilinniusiat digitalimik iserfigineqarsinnaasut saqqummersinneqarput. Kalaallisut oqaatsigut oqallisaasaqisut qanoq atorluartigivagut, qanorlu tammatsaalisinnaavagut. Nunatta Isiginnaartitsisarfia ukiut qulit matuma siorna pilersinneqarpoq. Unnuk mannalu illermi aamma taanna sammisassatta ilagaat, isiginnaarluarisi. Maani aallakaatitsivitsinni pingasunik pulaartoqarpugut, siullermik Ilinniusiorfimmi aqutsisoq Mette Rasmussen Larsen aamma oqaasileriffimmi AC-fuldmægtig Tikaajaat Christensen, kiisalu isiginnaartitsisartoq Hans Henrik Suersaq Poulsen, ulluinnarni HH. Tamassi tikilluaritsi. Qujanaq. Siullermik, aammattaaq aallakaatitsivitsinni ingerlanerani angutit futsalerlutik unammisut qanoq ingerlaneri paasisaqarfigissallugit Nuummi timersortarfimmut toqqaannartumik attaveqassaagut. Taassumalu saniatigut Ilulissani pinaveersaartitsinermut tunngatillugu suliaqarsimasut tusagaqarfigiumaarpagut. Taava ilissinnut saqqissinnaanngorpunga. Mette, ilissi siullermik saqqummersitsinissinni pilluaritsi. Qujanaq. Taannaana saqqummersitarsi Ilinniusiorfimminngaanniit sunarpiaasoq? Tassa saqqummersitarput aappiuvoq. Soorlu nalunngilarput App Storemi aappinik aallersinnaasugut. Taanna imaqarpoq ilinniusianik. Ilinniusiat uku saqqummersittakkagut atuakkatut saqqummersittaratsigit. Taava massakkut digitalisererlugit aappimik aariaannanngorlugit, downloadigassanngorlugit saqqummersippagut. Tikaajaat, oqaatsit uumassuseqarneqartarnerat ilumoorpa? Tassami oqaatsit uumassuseqartut tassaapput oqaatsit ineriartortut allanngorartut. Oqaatsit aamma toqujartulerneqartarput allanngoriartorunnaarsimasut. Tassa uumassuseqarput taamaammat. Aa. HH, illit isiginnaartitsisartuugavit, isiginnaartitsisartuuninni misigisimasanni suna puigunaannerpaatippiuk? Uummaa misiginikuusatsinni ulikkaarpugut ilami angalasartorujussuugatta. Taava kisianni ataasiarlunga Tysklandimut isiginnaartitsiartortussaalluta minik soraarummiissutiginikuusartakka tikikkiartorniarlutigu. Ullaakkut arfinernut aallariartortussaalluta. Allaffigitippoq, aa, kinguaattoorpusi arfineq-marlunut. Aa, ajunngilaq, sineqqilaannginnassuunga suli poortuinagaluunniit. Kinguaattooqqippugut qulit tungaanut, aa, 3 timeinnguaq sinissuunga. Sianerfigitileriallartugut Nunatta Isiginnaartitsisarfiata ningiuatninngaanniit Suusaamminngaanniit. Silatissinniippunga massakkut anisariaqarputit, 20 minutsit qaangiuppat aallassuugut. Ilumoortumik minutsiugunanngilarluunniit immaqa atortukka tamaasa tigoorarlugit poortorakkit. 5 minutsit qaangiummata timmisartoqarfimmi imaajusallunga. Aqqutaaq tamarmi ajunngivippoq, qimataqanngivissimallunga, Tysklandimut tikeratarpunga. Ajoraluanngilaq. Ajoraluanngilaq. Aap. Oqaatigisasi unnuup ingerlanerani itisilerluarumaarpagut. Angutit futsalerlutik maani Nuummi unammisaqattaaleruttortut aallarniutigissavagut. Pissartanngorniunnerit marlunngormat aallartittut maannamut qanoq ingerlanersut paasiniaaviginiarlugit suleqaterput Hansine Broberg Nuummi Illorsuaq Timersortarfimmiittoq attaveqarfigissavarput. Hansine, timersortarfimmi maannakkut susoqarpa? Tassa maani Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi tununni angutit isikkammik arsaannermi pissartanngorniullutik unammisut takusinnaavasi. Tassani K33 aamma Kussak 45 unammipput. Aatsaat qanittumi aallartipput. Angutillu isikkammik arsaannermi pissartanngorniunneranni aaqqissueqataasut ilaat Jakob Geisleri nikorfaqatigaara. Maannamullu unamminerit qanoq ingerlasimanersut paasiniaavigilaassavarput. Jakob Geisler, tassa unamminerit maannamut qanoq ingerlappat? Unamminerit ataasiakkaat pissanganarsimapput. Soorlu aatsaannaq IT-79 målimik pingasunik ajugaasariaqarsimavoq semifinalimi ingerlaqqissalluni. Unamminerit marluk siulliit ajorsarnikuuaat, taamaakkami målimik pingasunik ajugaasariaqarpoq ingerlaqqissaguni. Soorunami ippassaq aamma unammissut K33 Aqissiaq aamma taakku pissanganarsimapput. Tassani ajugaasut ingerlaqqittussaasut semifinalimi. Taamaalillutik taava kikkut ingerlaqqittussanngorpat? Soorlu uku takusinnaasatsitut K33 ajugaasinnaappat puljemik etsinngussapput. Kussak ingerlaqqissaguni målinik minnerpaamik qulinik ajugaasariaqarpoq semifinalimi. Taava pulje aappaani B-67 ingerlaqqinnikuuvoq IT. Taava Aqissiaq ullumi ingerlaqqippoq. Taamaakkami kikkut etsinngussanersut apeqqutaavoq uani unamminermi kikkut K-33 ajugaavunik etsinngussaaq. Unamminerit naligiiffioqqinerlutik. Soorunami ataasiakkaat nikingapput. Ilaat pissanganarlutik. Taamaakkami unamminerit ingerlasarnerit taamaattutoqaavoq. Taava aaqqissuussarsi tamaat ataatsimut isigalugu qanoq isumaqarfigaasiuk? Soorlu arsaq tupiarutsigit ila. Moraliaqarpannikuuvoq GM-ertussanngorami, arsaq sukkatsinnikuuvoq ila. Isertut nuannaartut arsalerlutik unammilerlutik ila. Tikerarput qungujulallutik nuannaartupilussuupput. Unamminerit ulluni tulliuttuni pisussaq qanoq isikkoqarpat? Aquuffeqartussaapput taava arfininngorpat tre-fire pulje tamarmik crosskamppissapput. Tassani arfininngorpat naapissapput Nagdlunguaq aamma I-69 siulliullutik crosskampimi. Taava aappassaani Kaassassuk aamma Nattoralik crosskamppissapput. Taamannak kingumut pissartanngorniunnerni aaqqissueqqilluni. Aaqqissuisummita tungissinneq qanoq isumaqarfigaasiuk? Soorunami piffissaq sivikitsuarakasik aaqqissuigatta tigunikuugatsigu sapatinneq pingasut sinilaarlugit periarfissarisimavarput aaqqissuussaq una aaqqissuussallugu. Taamaakkami pikkunalaarnikuuvoq piffissaq kingulleq tikillugu. Arfininngormat aatsaat kingullermik tamarmik inissipput, inissaat tamavimmik. Jakob Geisler, NBU-minngaanniit, qujanaq apersorsinnaagatsigit. Unamminernilu ujaminnanniunnerit sapaatiuppat ullumikkut tassa anguttut sapaatiuppat unammissapput ujaminnanniunnernut. Taamaalilluta studiamut naatammut uteqqissuugut. Aap, Hansina qutsiveereerlutigu sammisamut allarluinnarmut saassaagut. Saqqummersitsisoqarsatillugu ilissi siullermik Miitse qanoq alaatsinaatsigisarpit? Uagut ilinniusiorfimminngaanniit alaatsinaatsorujussuusarpugut saqqummersitanut assigiinngitsunut. Uagut ilinniusianik suliaqartuugatta, tassa meeqqanut, soorlu meeqqat atuarfianni atuakkat atugassat qulequtarpassuit sammisaratsigit. Taamaammat saqqummersitat tassuugaluartulluunniit alaatsinaaffigisarpagut aamma ullumikkut malinnaarusuttaratta, pisut taavalu soorunami aamma nunatsinnut tunngasut aamma tassa soqutigisarasorujussuuagut, tassami uku ilikkagassanut attuumassutillit pissutigalugit taamaattariaqaratta. Aap. Tikaaja illimmi. Uanga aamma saqqummersitsinernut alakkassallunga nuannarisartorujussuuara taavalu, ja, saqqummersitanik isiginnaariarneq nuannertorujussuummat. Aap. Ja. Ja. Hansinnari. Immaqa uanga makkua eqqumiitsuliaavallaanngitsut kisianni pilersornerup tungaatigut soorlu inunnik saqqummertoqaraangat koncertertigaangata tusarnaartitsillutik. Tamakkua soqutiginerujussuusarpakka. Naak makkua qalipakkanik imaluunniit assigiinngitsunik allanik saqqummersitsisut aamma nuannertaraluarput kisianni uanga avallaannginnama immaqa taamanna oqaraanni. Naak torrattuaannarput kisianni nipilersornerup tungaanneruinnartarpoq uanni. Aap. Tassa Sisimiuni saqqummersitsivoq, maanna saqqummersitsisoq takusaqarfigisussaavarput. Eqqumiitsuliorneq aliikkutaralugu sammisartakkamisut oqaatigaa taamaakkaluartorli alutornarluinnartunik titartaasarpoq qalipaasarlunilu. Illuliassanik titartaasartoq Miki Sanimuinnaq Christiansen eqqumiitsuliaminik qalipaatigissaartunik Taseralimmi ulluni makkunani saqqummersitsivoq. Qalipagaq qanillillugu misissuataaraanni kalaalerpaluttunik ilusilersugarpassuaqarpoq qalipaaterpassuaqarlunilu. Qalipagaq ataasiinnaanngitsoq qalipakkalli arlalippassuit taamak suliaapput amerlanertigullu tupilak akornanniittarpoq. Eqqumiitsuliortoq tamatigoortoq Miki Sanimuinnaq Christiansen 1971-imi Sisimiuni inunngortoq eqqumiitsuliaminik alutornarluinnartunik maajip 24-ata tungaanut alakkarneqarsinnaasunik Taseralimmi saqqummersitsivoq. Ja, det er en hobby. Aliikkutaralugu sammisartagaraara taamatut suliaqartarpunga qasuersaateqartarnissara. Jeg har brug for at afstresse. Pisariaqartittarakku taama iliortarnerlu iluarinartorujussuuvoq. Nuannersuuvorlu inuit allat takussallugit nuannarisaannik suliaqarsinnaalluni. Kan lide at se på. Miki illuliassani titartaasartutut ilinniarsimasuuvoq, aatsaalli 2010 aallartinnerani tupilaallu titartartarlugit aallarniutigalugit eqqumiitsuliortalersimavoq. Jeg tegner, fordi jeg godt kan lide det, og det har været en naturlig del i min opvækst. Titartaasarpunga nuannarigakku, titartaanerlu peroriartorninni nalinginnaasumik ilaalluinnarsimavoq, taamanerniillu attattuarsimavara. Tassaana panimma angajulliup tullia sinnassartarlugu atuffattarakku, ilaatigut titartaaqatigisarlugu. Kalaallit oqaluttuaatitoqaat atuartartorujussuuagut, taamaallungalu tupilannut tunngasunik nassuiaattussanngorakku tupilak titartarpara, ingerlatiinnarparalu, tassanngaanniillu ineriartorusaarpoq. Og det har så udviklet sig. Qalipakkat misissorluaraanni akornanni illut inissiallu takuneqarsinnaasarput, taakkulu ilaasarnerat oqaluttuarisaanermut ilaaginnartut Miki oqarpoq. Jamen, de hvide bouldblokke, det er jo fra min barndom. Inissiarsuit blokkit qaqortut uanga meeraaffigisimavakka, Aqqartarfik 2-mi peroriartorpunga. Meeraaninnilu eqqaamasakka nuannersut tassaniipput. Kalaallit Nunaatalu oqaluttuarisaaneranut ilaapput. Tassa issunik ujaqqanillu illuikkianiit qisunnik illulianut kiisalu illorsuarnut portusuulianut betongimit sanaanut ilanngullugit, taamaalillunga oqaluttuarisaaneq ilaatippara. Så det er jo ligesom for at fortælle en historie. Miki Sanimuinnaq Christiansenip saqqummersitsinera marsip 18-iani ammarneqarmat uku immiussaapput. Isersimasullu oqaloqatiginissaanut Miki piffissaqarluarmat aperaara takuniaasoq qanoq isumaqarnersoq paasineraa. De er heldigvis rigtig glade for dem. Qujanartumik nuannarisorujussuugaat, isumaliorpungalu ajornanngitsumik qalipaatit nuannequtaasartut nuannarisaraallu. Aamma ilutsit amerlasuut ilisarnartoqartaramik oqaluttuassartaallu. Historierne. Miki nulianilu arfineq-marlunnik qitornaqarput, eqqumiitsulianillu titartaasalernerminut taakku ilaat aallarniutaasimanerarmagu aperaara qitornaasa arlaata eqqumiitsuliorneq soqutigilersimaneraa. Ikke rigtigt, men jeg håber, at det Imatuunngitsoq, udvikler sig. Kisianni neriuppunga ineriartortoqarumaartoq. Massakkummi piffissaq allarluinnaavoq, allarpassuit taakkununnga pingaaruteqarlutik. Uangami aamma taamaassimavunga. Aatsaat 2010-mi pimoorunnerullugu titartaasaleqqippunga. Taamaammat nammineq inuunertik atussavaat, neriuppungali piffissap ilaani titartaarusuttoqalissasoq. Eller får lysten til at tegne. HH Tikaajallu, ilissi aperilaarusuppassi meeraagallarisi atuagaasivisi, atuakkanik ulikkaavittarnikuuppat HH? Uummaa ilarpi. Uanga ulloq taanna atugassarinngisakka allaat nassartarnikuuvunga, ilumoortumik oqimaattorujussuuvoq, qasseq immaqa ima silitsigisarpoq. Nerisassakkalu iluaniinniarlutik, aqerluusaasuminngalu iluaniinniarluni hæftikka atuagassat tamaavimmi ilumoortumik imannak atugassat pingajattarnikuuvoq. Tikaaja illummi. Uanga suli massakkumut aamma taama. Okay. Tassa imaattoq, atuagaasivimmiittussat ikiliallassinnaagaluarnerput pissutigalugu ilissi ilinniusiorfimminngaanniit ukua ilinniusiat aappianngorlugit saqqummersikkassigit. Taanna uuma suliarisimanera aappi massakkut saqqummertoq qanoq issimava? Soorunami unammillernartoqarpoq. Kisianni aamma suliamik tassami ingerlatsiniarnitsinni assigiinngitsorpassuarnik suleqateqarnikuuvugut. Taava taakku aamma ikiortigilluarlugit taavalu aaqqissuisoqarfimmi aamma tassami ikiuutaalluta aaqqissuisut tamarmik aamma attuumassuteqarfiginikuuaat. Ilaatigut soorlu atuakkanik uploaderiniarnermi tassa taasarparput opmærkerilluta soorlu aappimut iseraanni imaakkami atuagaq qupperaanni ilaatigut soorlu nipinik peqarput, soorlu ikoninnguaq tooraanni, soorlu ilisarnaateerannguaq tooraanni nipi saqqummersinnaalluni. Taava taakku aaqqissuisut aamma ilisarnaasersortaramikkit atuakkat sumut linkissanersut. Aap. Taanna aappi saqqummertoq kikkunninngaanniit atorneqarsinnaava? Tassa una meeqqat atuarfianni atuartut taavalu aamma ilinniartitsisut atugassarivaat. Taakku ilinniusiagut uku atuakkatut tigussaasutut saqqummersinnikuusagut tassa massakkut aappimiipput. Aap. Suu. Taava assinik takusaqalaassagut immaqa eqqarsartoqassammat qanorpiaruna iliortoqartoq siulleq assi takulaariarutsigu una sunaana? Tassa appimut iserniaraanni tassunga iseqqaartoqartarpoq. Taava isissutissaqartarami Uniloginnik taasarpagut. Tassa imaappoq atuartut tamarmik ataasiakkaarlutik Uniloginneqarput ilinniartitsisullu. Taava taakku atorlugit tassa isertaateqarpoq. Kikkunnit tamanit atorneqarsinnaanngilaq soorlu toqqaannartumik. Kisianni soorlu uku Uniloginnik taasakkagut atuarfeqarfinni atugaasorujussuupput soorlu aamma forældreintrat, elevintrat, atuartunoortut tamakku sunut tamanut isissutaasartut taanna sungiusimasaa atorlugu suliaavoq. Taava assip aappaa takoriarutsigu tassa immaqa iseraanni takuneqarsinnaasut una asussaassaaq. Ja, tassa imaappoq uku allagartaarannguit qulaaniittut, tassaapput taakku atuartitsissutit assigiinngitsut, ilaatigut soorlu aajuna kalaallisut atuartitsineq, taavalu inuiaqatigiilerineq, matematikki kisitsineq, tassa fagit taakkua arlaat toqqaannagassaavoq soorlu illit kalaallisut atuartitsisaruit taava kalaallisut atuartitsineq toqqarukku, taanna toorukku taava atuagarpassuit nuissapput. Taava atugarpassuit ilaat toqqarsimariaraanni aasimallugulu taava assit pingajuat erniinnaq takutilaassavarput, taava immaqa imatut isikkoqassaaq asseq, imaluunniit aasimasaq. Suu, aamma allanngortinneqarsinnaavoq assersuutigalugu una qupperneq opslag ataasiuvoq, tassa qupperneri marluk takusinnaavasi uani. Taava taassuma aappip iluani aamma soorlu ataasiinnanngortinneqarsinnaavoq. Una quppernerup tullianiittoq ammalortunnguamik ilisarnaatilik, tassa taannaavoq linkernikoq. Tassa imaappoq pinngitsoorani una atuagaq allamut atasimavoq. Tassa imaappoq una atuagaq suliassartaqarsimavoq. Taava taanna tooraanni taava suliassartaa nuissaaq. Taava naggataatigut naatsukullannguamik una video takutilaalerparput aamma allattoqarsinnaasoq uani aamma takusinnaavarput qanorpiaruna allattoqarsinnaasoq. Tassa uku una saqqummersitarput iPadinik atorneqarsinnaavoq aamma qarasaasiani. Taava iPadinik atuinermi soorlu uku aqerluusaasannguit atorneqartut allalluni atorneqarsinnaapput. Soorlu atuarfeqarfinni nalunngilarput massakkut iPad atugaangaluttuinnartoq. Taava aqerluusatut atorlugit tassa aamma allaffigineqarsinnaapput. Uani takusinnaavarsi suleqatiga Anna Karina misiliilluni takutitsiniarluni allappoq. Aap. Ja, imaallaammiaasi aamma taanna saqqummersitarsi. Assitaliarlugu aamma takulaarparput tassa ilinniusoorfimmi taanna saqqummersitarsi eqqartoriaratsigu maanna aamma ilinniarneqarsinnaajuaannartut sammissavagut. Tassa kalaallisut oqaatsivut maanna sammissavagut. Tikaaja illit oqaasileriffimmi suligavit ukiuni kingullerni ilissinnut saaffiginnissutaanerpaasartut suukkajunnerusarpat? Oqaatsit assigiinngitsut soorlu KNR-imiunerusarpoq arlaannik raatiukkut TV-kkulluunniit oqaluttut ilumut taamanna oqartarnersut paasiniaasut. Imaluunniit una oqaaseq kukkusumik atorneqaleraluttuinnartoq malugivarput arlaannik iliuuseqarsinnaavisi taamaattunik saaffiginnittoqarnerusarpoq. Ja. Qanormi oqaatsigut qanoq allanngoriartortigisut ilissi qanoq maluginiarpisi? Uku malinnaaffigisarpagut taakku soorlu raatiukkut TV-kkullu oqaatsit atorneqartut taavalu allagaatinik aamma katersaateqarpugut, allakkat, aviisitoqqat, aviisillu nutaanerit assigiinngitsorpassuit tassani katersatsinni takusinnaasarparput taava oqaatsit qanoq ineriartornikuunersut ukiut ingerlanerini. Taamaalilluta malinnaasinnaalluta oqaatsit ineriartornerinut. Tassa nunarput isorartoqimmat aamma sumiiffippassuit amerlaqimmata sumiiffimminngaanniit sumiiffimmut oqaatsit atorneqartarneri. Ilissi aamma maluginiarsimassagassiuk allanngorartorujussuusoq, suut allanngorartut malunnaalaanerpaasarpat? Tassani sumiiffinni ila assigiinngitsuniissinnaannginnatta kisianni malinnaaffiginerusarpagut taakkua raatiukkoortut TV-kkoortut kisianni aamma inuit attaveqatigiiffinni assigiinngitsunik allatat imaluunniit taamannak saqqummertut. Tassani oqaatsit atorneqartut aamma malinnaaffigisarpagut taava soorlu sumiorpaluutinik assigiinngitsunik aamma ilai tunngasinnaasarput kisianni aamma oqaatsit qanoq atorneqarneri, qanoq ineriartorneri, allanneq oqalunnerlu. Oqaatsit allanngoriartorneranni takussutissanik assersuuteqalaassagaanni soorlu suut assersuutaasinnaappat? Assersuutaasinnaavoq aamma saaffiginnissutigineqartartoq unamminarpoq, oqaaseq taanna unamminarpoq, katersani misissuigaanni uku allakkani aviisitoqqani misissuigaanni siullermik imannak isumaqarnikuuvoq arlaat angusinnaasaq tassami. Ajornanngitsumik. Ja. Imannak qanoq unamminarnera unaalluni sapinngilara, nalunngilara sapernagu taamaammat suliarissavara imaluunniit taamaammat ilaassaanga unamminarpoq. Taava 2000-it kingorna saqqummertuni taanna isumaamut missimavoq, isumaqalerluni sapernarpoq. Taava taakkua 70-ikkunninngaanniit 2000-ikkunnut susoqarsimanersoq tassani nalunalaarpoq. Ja. Kisianni isumaamut missimavoq. Taamaammat aamma massakkut suli saaffiginnissutigineqartarpoq utoqqasaanerusunik, utoqqaanerusunillu kukkusumik atorneqartutut, imaat, saaffiginnillutik. Tassa maluginiartarpara tusagassiuutini soorlu unammillernarpoq taanna atorneqartorujussuusoq taavalu aamma ilaasa aamma soorlu oqarnittut utoqqasaat soorlu Facebookimi aasinaasi unammillernartumik oqaluleqaat. Ja. Qanoq taanna, qanoq ilumoorpa, ilumoqaluunniit qanoq susorlikukkua imaluunniit ilumoorpa? Tassa taanna oqaatsit suulluunniit taamatut atorneqarneranni ilaannikkut isumai allanngoriasaartaramik. Kisianni piffissap sivisuup ingerlanerani taamaaliartoruusaarnikuusimassaaq. Una misissoraanni isumavia imaaginnaraluarpoq unamminarpoq tassa unammisinnaavara, ila nalunngilara ilaasinnaavunga sapernanga imaanngilaq naamik taava sussa ajornarpallaarpoq. Aap. Ja. Maani innuttaasut isumaanni aamma tusalaassagutta. Tassa kalaallisut oqaatsit atorneqartarnerit pillugit Qaqortumi aqqusinermi naapitatsinnut suleqaterput paasissarsiorpoq. Ulluinnarni oqalunnermi oqaatsit ajunngitsumik atornissaat qanoq eqqarsaatigineqartiginersut naapitannut apeqqutigaara. Oqaatsinnik ajoqutassaqarpugut. Kalaallisut. Oorpugi. Qangali saqqummersimaneq isertortuarpoq. Aamma qallunaat oqaasiiniippoq oqaatsigut nutsarneqarnerit. Taakkununnga ajoqutarisarpakka. Soorunami taamanikkut pileqqaarnera uagut paasisimasoqarfinngilagut kingullermik ilisimatigit. Allaaseqarpugut, taanna ajoqutarissavarput. Oqaluutigalugu eqqarsaatersuutigisarpakka oqaatsit suut anninneqarnersut, qanorlu isumaqarnersut, tunngaviillu suunersut. Eqqarsaat kaaviinnavittarput oqaatsit. Kalaallisut annermik oqaatsigut pingaartitaralugit. Anaanaq eqqaaqallarpara ilaa imaak kukkunaveersaartumik kalaallisut oqalutsiukkusuttaramittut. Kisianni tassa ajornartorsiutigilaartarpara ilaannikkut oqaluppallaarsimagaangama allamiutut. Oqaatsinik atuinerup allanngoriartorneranik maluginiagaqarnersut apeqqutigaara. Oqaatsit ullutsinni allanngoriartuinnavipput taamanikkut 1700-kkunninngaanniit ullumikkumut naleqqiullugu oqaatsit ineriartortuaannavipput massakkumullu oqartarluta oqaasitoqqat imaanera. Taava ullumikkut oqaatsit aamma allanngoriartorput ilaanakoriartorlutillu inuusut akornanni. Soorunami inuusuttuttagut taakkua ilaatigut qallunaat oqaasiini imaluunniit tuluit oqaasiini akorutarpaat. Aamma taanna upperaara. Oqaatsigut allanngoriartorput. Taaguutigut. Soorlu suut allannguutaasut maluginiarneqarnersut apeqqutigaara. Soorlu anaana, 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 ataat, ataata, sui, qaagi, oqaatsit naatsuaqqamik atorneqaleraluttuinnarput allanngoriartorneq aallaavigalugu ullumikkut inuusuttut oqaatsinnik naalisaanerujussuaq atortorujussuaq sungiusimanngisarput massakkut. Nittartakkakkut, oqarasuaatikkut, ila tamavimmik kalaallit, tassami tamakkinngikkaluartut, amerlasoorparujorujussuupput oqaatsit maannakkut kalaallisut ingerlasut. Kalaallisut oqaatsigut qanoq ililluta tammatsaaliorsinnaavagut? Oqaatsigut tammatsaalisinnaavagut, kalaallisut oqaatsigut pingaartinnerisigut nunat tummisatsinni oqaatsit pingaaruteqarneri erseqqissarneqartuartariaqarput atorneqartariaqarlutillu. Tammatsaaliarniarneq erloqinakusoorpoq pissutigalugu niuernerup inuunerup iluani. Taanna suna tamarmi qallunaatoortut amerlasoorujussuugami. Taava kalaallisut oqaatsigut ateqaraangatsigit immikkoortinneqalertarpugut suliffeqarfimmi nammassisinnaanngitsutut nalilerneqarluta, pikkorliortutut isigineqarlutalu. Atuakkiortoqarpugut, taasiortoqarpugut. Tassa taakkua oqaatsit eqqortumik atortarpaat. Taanna sanioqqunneqarsinnaanngilaq. Qaqugumulluunniit atuakkiortoqassagut taasiortoqarlutali. Ja. Oqaatsikka tassa naalluarumallugit HH-rnanga Hans Henrik. Immaqa illit ulluinnarni oqalutsillutit oqaatsivit ajunngitsumik atornissaa qanoq eqqarsaatigitigisarpiuk? Tassami taava nunaqarfimmi Kangerlummi peroriartorpunga. Aatsaat Qeqertarsuarmut tikissimalerluta qallunaatut tuluttullu ilinnialernikuuvunga. Taava angajoqqaakka Aanaakkut, Aanaviikkut tamarmik kalaallisuinnaq oqaluttuupput. Taava sungiusimavara kalaallisuinnaq oqaluttup akornanniillunga. Taava kisianni Norgemeereernerma kingorna nunatsinnut uterama eqqaamavara oqqarlioqattaannginnaavillunga soorlu qanoq, soorlu Aanaakkulluunniit oqalullugu qanoq isumaqarpa taanna, qanoq isumaqarpa allaat qallunaatut puigoraluarlunga. Norskisuinnaq oqalulersimagama. Taava tassani Nunatta Isiginnaartarfiani ilinnialerama Miki Thomsen oqallorigaarmat imaannikuuvunga aamma taamanna oqalullaqqitsigilerusuppunga. Taava isaasalerlugu immaqa ilikkaqqinnikuuakka naak nalunngikkaluarlugit. Mette, illimmi arlaatigut taamatut soorlu akoorineq aamma illit inuuninni qanoq misiginikuuiuk? Suu, malunnartorujussuusarpoq soorlu ingammik makku taaguusersiutinik tunngatillugu. Soorlu immaqa aamma teknologiimut tunnganerusut, tassami ulluinnarni inuunitsinni ila sungiukkaluttuinnaratsigit taaguutit soorlu assersuutigiinnarlugu suna tamarmi maani taaguusersuutit eqqarsaatigigaanni suna tamarmi piarigaannginnami. Soorlu aamma aatsaannguaq arnaq eqqaasaq alaniittartakkat oqarasuaatikkut soorlu. Taava soorlu una aamma unammillernartutut soorlu suliffinnut tunngatillugu misigisarparput taaguusersuutinik tunngatillugu nalornisoortartorujussuusugut. Kisianni taamaaligaangat soorunami oqaasileriffikkut aamma taakku suleqatigilluartaratsigit attavigisarpagut. Pingaaruteqartorujussuugami uagut saqqummersitatsinni aamma oqaatsit eqqortut atornissaat. Tikaaja, tassa malunnarpoq aamma nunatsinni ila aamma massa internetsi pingaartumik atugaarujussualernerata kingorna danskisut oqaatsit tuluttullu oqaatsit aamma kalaallisut oqaatsitsinnut ilaalertorujussuunikuusut. Oqaatsitta allanngoriartornera taamanna akuugaarujussualernera arlaatigut tassunga tunngatillugu aarleqqutissaqarpugut. Tassa apeqqutaaginnarpoq taamannak oqaatsinik akoorineq qanoq sumiinnersoq soorlu ilitsoqqussaralugu oqaatsit suli iluamik tunngavilerlugit ilikkarluarsimanngikkaanni akoorisalereerlunilu allanik. Tassani ulorianarsinnaasarami imannak nalulerukku una kalaallisut qanoq taasanerlugu, kisianni nalunagukku qallunaatut qanoq taasarneraat. Taava qallunaatut oqaannarlunga. Tassani taava ersissagami ila kalaallisut arlaannik oqaasertusartariaqarneq, imaluunniit kalaallisut oqaasilerinermut ilikkartariaqarnermut amigaateqartoqartoq tassani. Kisianni aamma makku immaqa inersimasuunerup imaluunniit inuusuttut ilitsoqqussaralugu oqaatsiminnut pikkorereeraluarlutik kisianni nuannaartorisarsorlutik akoorisut. Taakku allarujussuusarput imaat oqaatsinik taamani atuinertik qalipaasersuinertut soorlu atuinnarlugu. Nalunngikkaluarlugu kalaallisut qanoq oqalussanerlutik. Kisianni torrattumik oqalunniarlutik. Taanna akoorineq allaagami. Taanna apeqqutaasorujussuuvoq suna tunngavigalugu oqaatsinik akoorisoqarnersoq. Kalaallisut oqaasissaqartinneqarsimanngippata taava taanna arlaatigut aaqqinneqartariaqarpoq soorlu oqaasertusarnikkut imaluunniit kalaallisut oqaatsinik ilinniarnikkut. Tassa oqaatsigut piffissami sivisoorujorujussuarmik oqaluuserisinnaagunaraluarpugut, kisianni maanna sammisamut allamut saattussanngorpugut. Aserorterisarnerit aamma persuttaanerit pinaveersaartinniarlugit Ilulissani najukkami ataatsimiititaliamiittut februaarimi suliaq aallartitaat piareeqqammerpoq. Pinaveersaartitsinermillu oqariartuuteqarnerminni isiginnaartitsineq qitiutilluinnarpaat. Suliap ingerlanerani suleqataasut filmiliarisimasaat katitikkat maanna tigulaariffigilaassavarput. Illiaattut takanna tujorminarpoq. Nerrivioq Qaaniaq Sakorsui, Paaja Puukorsui, illorput takanna. Ilulissani inuusuttut naapittarfianiittartut immikkuullarissumik misigisaqartinneqarput. Ilulissani najukkami ataatsimiititaliap peqqinneq sunngiffiullu ataqatigiissaagaannik sapaatip akunneranik ataatsimik periarfissinneqarlutik isiginnaagassiamik suliaqartinneqaramik. Anguniarparput meeqqat inuusuttullu akornanni qaammarsaanerunissaq. Soorlu qanoq iliorutta taanna tillinniarneq taavalu meeqqat inuusuttullu akornanni unataanninnerit qanoq ilillutik ikilisarsinnaanerlugit taanna siunertaraaq. Pappiliaatsinni tiguseriarlutit. Qamunga allakkiartulaassuutit. Isiginnaartitsisartutut ilinniagalik Sisimiuneersoq Arnaq Petersen ilitsersuisutut tikisinneqarpoq. Arnap inuusuttut namminneerlutik isiginnaagassiamik allatsippai ilitsersuisuullunilu. Uuma allaaqqutigivaat aamma uku nammineq isiginnaartitsisussat nammineq isiginnaagassiorput. Nammineerlutik tamaat suliarivaat, nammineq misigisatik assigiinngitsut allattorlugit suliarivaat. Larsi. Soormi-una kassertut? Nipangerit. Larsi. Larsi. Anaana. Ikiortissanni. Inuusuttut namminneerlutik isiginnaagassiaq allataat ulluinnarni inooriaatsimi pissutsinik piviusunik ilaatigut sakkortusinnaasunik imaqartoq pillugu najukkami ataatsimiititaliap siulittaasuata tupaallaatigaa. Takusannut tupaallalaarpunga tassami sakkortunaalaarpara aamma sammisaat piviusorsiugaarmata soorlu unataanninnerit, aserorterinerit, kassernerit assigisaallu tassani isiginnaagassiami pineqarami. Pissanganartorsiornerit assigiinngitsut tamaasa iluanni misigaasi. Maanna toqqaannartumik attaveqarfigissavarput Ilulissani najukkami ataatsimiititaliami siulittaasup tullia Jens Ole Nathanielsen. Jens Ole, uuma suliap aallartisarniarnerani aallaaviusoq qanoq nassuiaatissartaqarpa? Tassa imaappoq, ima oqaatigineqareertutut aserorterineq akiuiniarfigalugu taavalu persuttaasarneq. Una siunertaavoq, soorlu, qanoq, ilaatigut inersimasutut eqqarsarpallaartaratta soorlu eqqartuigaangatta puigortortaratsigu aamma inuusuttuaqqat meeqqallu peqataatinniarnissaat. Tassaniippoq tunngavia, tassa imaappoq, isiginnaartitsineq atorluarsinnaagatsigu imaluunniit aamma fantasertoqarsinnaavoq imaani pilersorneq atorluarneqarsinnaavoq taamannak eqqarsarniarani inuusuttuaqqat peqataatillugit. Uani Forum Teateri isumaq aallaaviuvoq, kisianni uani suliarineqartumi takusinnaasassinni Forum Teateriviunngikkaluartoq kisianni isiginnaartitsineq aallaaviuvoq. Ja. Suliarmi taanna piareeqqammisoq qanoq qisuariarfigineqarpa takunnissimasuni? Malunnartumik tassa uani takullatsiarnerani ulloq aappassaani peqataannginnama kisianni paasisakka aallaavigalugu aamma inersimasut tiguartissimapput peqataasut. Ulloq siulleq imaakkami inuusuttuaqqat peqataapput, isiginnaapput taavalu kingornatigut naliliillutik, ukua soorlu eqqartuisoqarluni. Taava aappassaani inersimasut angajoqqaat ilaatigut peqataallutik aamma tassani naliliillutik, qanoq pisoqarsinnaanersoq imaluunniit sukkununa illoqarfitsinni pitsanngorsaaniartugut qanoruna susoqarsinnaasoq. Tamarmik tassa illugiimmik inuusuttuaqqaninngaanniit imannak inersimasunut taamannak naliliisoqarpoq. Inuusuttut taamannak suliaqareernera arlaatigut qanoq kinguneqassasoq neriuuteqarfigaasiuk? Tassuuna siullermik aatsaavissuaq misiliutaavoq pissanganarporlu, uani kommunimi sulisut peqqinneq sunngiffillu ataatsimeeqatigilerutsigit naliliillutalu qanoq tullissaaneq qanoq pisoqarsinnaanera eqqartorneqarsinnaavoq, neriullutalu aamma taamaattoqarumaartoq taava kissaatiginarpoq aamma siunissami taamannak misileraalluta inuusuttuarartagut meerartagut peqataatinnerullugit isiginnaartitsinikkut immaqaluunniit nipilersornikkut ingerlatsitsisinnaasagut aamma pinaveersaartitsinikkut soorlu takutitsineq isumalerujussuusarami, ilaatigut meeqqat ersinngitsut nuisittaratsigit, taannalu sakkutut atorluarsinnaavarput. Siunissamimi taamaattunik suliniutissanik eqqarsaateqalakannereernerlusi immaqaluunniit pilersaaruteqalakannereernerlusi? Tassa eqqartorsimavarput imanna, una siulliuvoq, takussuarput qanoq ingerlaqqittoqarsinnaanersoq, neriuutiginarporlu siunissami aamma taamannak kaammattorpakka aamma kommunit allat misileraaqqullugu illoqarfiit allat isiginnaartitsisartunik ilinniagalinnik peqarpugut, tamakku atorluarsinnaavagut inuusuttuaqqat meeqqallu aserorterineq persuttaanerlu eqqartugaaqisut taakkua akiorniarnerini. Ilulissani niukkami ataatsimiititaliami siulittaasup tullia Jens Ole Nathanielsen, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit, sulilluarisilu. Qujanaq ilissilu. Nunarput ukiut qulit matuma siorna kulturikkut pisuunnguallappoq. Tassa taamani Nunatta Isiginnaartitsisarfia pilersinneqarpoq ilinniartoqalerlunilu. Hans Henrik, illit taamani ilinniartunni aallartitsittuni arfiniliusuni aamma ilaavutit, naammassisunilu tallimaasuni aamma sisamaallusi naammassillusi. Taamani ilinniartussanngorlusi aallartikkassi, aallartittussanngorassi illit taamani isiginnaartitsisartunngorniartussanngorlusi paasigakku, qanoq misigivit? Takorluugarinikuunngisaannarpara isiginnaartitsisartunngornissara. Tassa ukioq ataaseq Norgemiinnikuullunga GU-rlunga, Norgemi ukiup siuliani GU-rlunga. Angajoqqaarsiakka avannaanut nuukkami, Norge avannaanut. Taava taamani 18-inik inorlunga ukioqarama Norgemi kisimiissinnaannginnama Nuummut GU-riarnikuuvunga, tassa 2010-mi aallartippunga Qeqqata Ilinniarnertuunngorniarfiani. Taava 2012-imi tassa ilinniarnertuunngorama uteqqittussaanikuugaluarama tassunga atuarfinnut. Qinnuteqaasiorpunga, erinarsorlunga, qitillunga, nassuiaallunga soorlu tassani ilinnialerusunnerlunga. Eqqarsarlunga, ajunngilaq, ukua filmilioreernerma amerlanerpaartaat piginnassuakka una toqqulereerakku. Kisianni immaqa qujanartumik massakkut taamanna oqaraanni qameriasaarami computerera. Toqqornikuunagulu taanna. Taava kammalaatima aperivaanga, uummaa Nunatta Isiginnaartitsisarfia ilinniartussarsiorpoq, misiliisa. Taava misiliivugut, misilitsippugut, erinarsorpugut, isiginnaartitsivugut, nassuiaavugut soorlu tassani ilinnialerusunnerluta. Tassa taanna Audition 1. Taava ingerlaqqippunga. 2011-imiussooq taamani. Taava maajimi 2012-imi misilitseqqippunga. Taava arfineq-pingasuusugut misilitsippugut, taava tallimaalluta taamani akuerisaalluta. Tassa ukiuni marlunni ilinniarputit, taava inuttut aamma misileraartinneq assigiinngitsorpassuit aqqusaarpatit. Illit taamani isiginnaartitsisartutut ilinniareerlutit, ilinnut suut sunniuteqarnerpaasimappat? Immaqa sassarsinnaaneq inuit aamma nalugaluarlugit oqaloqatigisinnaanissaat. Taamanikkut ilinnialeqqaarama uanga assut ittoortorujuugama inuit nalunngisaannakka kisiisa ilassiniartarlugit matoqqasorujuullunga. Taava taanna ittoorneq naak isiginnaartitsisaraluarlunga imanna inuit sassarfigisaraluarlugit. Taava kisianni naammassigaangatta qanoq uunga peqqittarneq taanna qaangeruminaatsittorujussuunikuuara. Kisianni aamma isiginnaartitsisartuugallartillunga nunatsinni illoqarfiit tamakkernikuuakka, nunaqarfiit aamma amerlasuut. Taavalu aamma Canadakkut, Tysklandikkut, Norgekkut tamakku aamma tikinnikuullugit. Ja. Tassa Tuukkaq Teater aamma silamiut nunatsinni isiginnaartitsinerup silarsua sunniuteqarfigereeraallu Nunatta Isiginnaartitsisarfia 2011 pilersinneqarpoq. Ukiunilu qulini kingullerni qanoq ineriartortoqarsimanersoq maanna pisortaq Susanne Andreasen aperineqarami ima akivoq. Det er klart, der også er sket meget. Ukiut qulit ingerlanerini sorpassuarnik pisoqarpoq. Nunatta Isiginnaartitsisarfia siammasinninngorsimavoq. Tassami suliagut aallartitagut suulluunniit amerlillutillu annertuninngorsimapput. Tassani isiginnaartitsisartunngorniarfik paasititsiniaanerit minnerunngitsumillu isiginnaartitsinerit pineqarput. Nunatta Isiginnaartitsisarfiata pilersinneqarneranit ukiut qulit qaangiupput. Isiginnaartitsisartullu 13-it naammassisimapput. Kisitsit qanoq isumaqarfigaajuk? Jamen, jeg er jo stolt af, at vi har været i stand til at uddanne. Maannamut isiginnaartitsisartunngorsimasut 13-it naammassisimammata tulluusimaarutigaara. Tassami isiginnaartitsisartunngorniarfik 2012-imi aallartippoq. Isiginnaartitsisartunngorsimalersullu assigiinngitsorpassuartigut suleqataasarput. Soorlu ilinniartitsisuullutik allatulluunniit saqqummerlutik takussaapput. Taamaalillutik kulturitsinnik siammarsaaqataallutik. Gode, stærke kulturambassadører. Aallartinnissinniit ilinniartuutigisimasasi katillugit qassiuppat? Og der er nogle stykker, der er faldet fra. Taamaatitsiinnartoqaalussimavoq. Isiginnaartitsisartunngorniat nutaat aallartikkaangata amerlanerpaamik tallimanik ilinniartuuteqartarpugut. Massakkulli ilinniartuutigut arfiniliupput. Ilinniartut ataatsip ilinniagaq unitsikkallarsimallugu maanna nangeqqippaa. Taamaalilluni arfinillit aasamut naammassippata naammassisut katillugit 19-inngussapput. Unitsitsiinnartullu arlalippassuarnik peqquteqarlutik unittarput. Assersuutigalugu inuttut ajornartorsiuteqarneq ilinniarfiullu takorluukkamiit allaanerunera peqqutaasarput. Uani ilinniarfimmi ilinniartuutissassi silassorissusaat soorluuna kisimi aalajangiisuuneq ajortoq. Lige præcis. Og det er det, der er spændende. Tassa taamaalluinnarpoq isiginnaagassianimmi takutitsinermi isiginnaartitsisartut timimikkut ersersitaat qanoq oqalunneri pikkorissusaat kiisalu pisunut isiginnaartunullu malussarissusaat isiginnaartitsinerullu nalaani massakkumiilluinnarlutik isiginnaartitsinissaat isiginnaartitsinermi pingaaruteqarluinnarput. Uddannelser skal igennem. Isiginnaartitsisartunngornianik toqqaaniaraangassi qanoq ittunik toqqaasarpisi? Ja, men altså, det er jo ikke noget, man kan ikke sådan. Oqarsinnaanngilagut qanoq ittorpiaat toqqartarnerlutigit, kisiannili piumassuseqarnersut, oqaluttuarineqartunullu paasinnilluarsinnaanersut, saqqummerlutillu oqaaseqarsinnaanersut maluginiakkajuttarpagut. Aammali qinngorneqarnersut isaasalu oqaluttuallaqqinneri nalilersuinitsinni pingaartittarpagut. Inullu saatsinniittoq anguniagaqarusuttuunersoq oqaluttuamillu oqaluttuarluarsinnaanersoq ilumullu piumanersoq maluginiartarparputtaaq. Atuarfimmut tunngatillugu suut pitsanngorsarusuppigit? Der er mange ting. Jeg har en lang ønskeliste. Pitsanngorsarusutakka ukiuni qulini tulliuttuni amerlapput sorpassuullutillu. Tassami pitsanngorsaatissaqartuaannarpoq ineriartortuaannarsinnaallutalu. Siullertulli ilinniarfiup ukiuni marlunniit pingasunut sivitsorneqarnissaa angorusupparput. Aappaattullu isiginnaartitsisarfiup sutigut tamatigut pitsanngorsarneqarnissaa, soorlu massakkut atugassarititaasut, sumiiffigisaq aningaasartuutillu siunissami allanngorsinnaajumaartut neriuppugut. Kiisalu isiginnaartitsisarnerit Nuup avataani takutinneqartuaannarnissaat aamma angorusuttorujussuuarput. Sådan er det. Ja. Tassa Nunatta Isiginnaartitsisarfiat oqaluttuassartaa pineqartillugu avaqqunneqarsinnaanngitsoq aamma tassaapput Svend Sørin, tassa pisortaasimasoq aamma Makka Kleist ilinniartitsisorisimasarsi. Taakkua ilissinnut, ilissi ilinniartuunissinni qanoq ilinniarfigitiginikuuisigit? Makka Kleist, uummaa Makka, qujassutissaqarfiginerpaavarput taassuma pingaartittorujussuugamiuk kalaallisut oqallorilluta piffissaa eqqorlugu takkuttarluta taavalu aamma eqqortumik ilinniarfiup eqqortumik ingerlanissaa taavalu aamma arlaannut takutitsiartorluta sassaraangatta eqqortumik takutitsisarnissarput pingaartittorujussuugamiuk. Taamaattumik immaqa aamma ilakka taamanna oqassapput Makka anaanarinikuuarput ilinniarfigerujussuarnikuullutigulu. Aa. Taava tassa ukiut marluk ilinniareerlusi 2014-imi alliartartarpusi. Assit taakku massakkut takulaassavagut taamani naammassigassi aajuku assit sisamaallusi naammassisusi. Aajuku Assut inuusuppusi. Suu. Ja, taamani qanoq ulloq taanna qanoq eqqaamasaqarfigiviuk? Eqqaamavara suliartorluta una isiginnaagassiaq suliarisarput qaammatit pingasut naalliutiginikuullutigu naammassiniarsaraluta aamma pikkunartorsioratta tamatta ilinniartut sisamaalluta. Taava ulloq taanna takutitsisussanngoratta suliartoruma imaappunga. Tassa uanga aamma manna suliffissara. Isiginnaartitsereeratta tassa paasigatsigu tamatta angusisimallutta isiginnaartitsisartunngorluta nunatta oqaluttuarisaanerani siullersaalluta, taamanna nunatsinni ineratta misigisaq nuannernerpaarpaarpaavoq. Ja. Ilinniarnissaq tassa ingerlanerani soorlu aatsaat aamma Susanne oqartoq, ja, inuttut misileraatsinnartartorujussuuvoq, assigiinngitsorpassuit aamma aqqusaagassaasarmata. Illit massakkut inuuninnut taanna ilinniartuusimanerit qanoq sunniuteqarpa? Sunniuteqartorujorujorujussuuvoq, soorlu assersuutigalugu ilinniareernerma kingorna 14-imiilli massakkumut imanna aalajangersimasumik suliffeqanngikkaluarlunga freelanceriunikuuvunga, tassa imaappoq suliffimmut ataatsimut aalajangersimasumut sulinanga, kisianni isiginnaartitsinerup tungaatigut pikkorissaasarlunga imaluunniit Danmarkimut angalallunga isiginnaartitsiartortarlunga Norgemut, angalanartorujorujorujussuuvoq, taamaammat aamma angalagaanni aamma inuttut ineriartornartorujorujorujussuugami ingammik tikiffinni ilikkakka assigiinngitsut, soorlu Qaanaamiikkaangama imaluunniit Tasiilamiikkaangama assersuutigalugu oqarfigisarpakka oqaatsisi atussavasi. Taamaattumik aamma soorlu oqaatsit tungaatigut siuariartorujussuarnikuuvunga, soorlu taama qanoq taakkua oqassagaluarpat, imaluunniit taakku qanoq oqassagaluarpat. Taava immaqamigooq Qaanaarmiusoq oqalussaguma imaluunniit Kujatarmiusoq oqalussaguma, taava tusaasinnaavakka qanoq nipeqarnersut. Joo. Ja. Tassa ilissi isiginnaartitsisarassi, isiginnaartartut maani tusagaqarfigilaassavagut. Tassa Aasianni innuttaasut illoqarfimminni isiginnaartitsisoqassatillugu soqutiginnittartut suleqatitta Pauli Viilip apersuinermini naapitaasa oqaatigaat. Kulturikkut pikialaartitsisarnerit, soorlu isiginnaartitsisarnerit, qanormita malinnaavigineqartigisarpat? Tamanna pillugu maani Aasianni innuttaasut paasiniaavigaagut. Soqutiginaraangata malinnaaffigisarpakka. Annertoorujussuarmik uanga malinnaavigaakka nammineq isiginnaartitsisartunik dramaturgimillu qanigisaqarama, soorlu kammagisaqarama. Annertoorujussuarmik meeraaninni tuukkakku Silamiut Teaterikkut sunniuteqarnikorujussuupput uannut. Taakku malinnaaviginerunikuuakka. Amerlavallaanngilaq, imaaksia Upernavimmi isiginnaarnerusarnikuuakka, qanoq nuannertarpoq. Maani TV-kanalit isiginnaarsinnaasannginnakkit, taava YouTube-ikkut ilaanni isiginnaartariaqarpoq. Soormi taavaana isiginnaartitsisunik malinnaarusuttarpat? Malinnaaffigerusuttarpakka uanga sulininnut iluaqutaasarami, soorlu angajullerni ilinniartitsisooriarama, taakkununnga sullitakka soqutiginnittorujussuusarami, taava malinnaarusullunga taakkua isiginnaartarpakka. Nuannernermik ilaanni qujanartarami soorlu ima qanormaa ila soorlu arlaannik sitsaaleqillit ima kiserliorarlutik isiginnaarlugit soorlu pitsaanerlugit ima arlaat qujanartumik tamakku isiginnaarlugit nuannertarpoq. Isiginnaagassiat misigissutsikkut eqqarsartaatsikkullu eqquisartut assigiinngitsorpassuupput. Isiginnaagassiammita qanoq ittut eqqaamaneqarneruppat? Uanga drama taavalu komedie oqariartuutillu taakkua eqqaamanerusarpakka, soorlu meeraagatta HIV pillugu isiginnaagassiortoqarnikuuvoq. Annertoorujussuarmik Ulfikkut, Laila Hansenikkut, Marius Olseniugaluakkut Moqqukkut suliniuteqarujussuarnikuupput. Aamma misigissutsinut tunngasortaqarnerusut taavalu soorlu allannguerusuttut misigissutsit ajortuninngaanniit ajunngitsunut taavalu illarnartut. Qujanarneq soorlu ilaanni pissanganartoq tamakkukuju arlaat. Isiginnaartitsinerillu innuttaasunut sunniuteqartartut naapitagut oqarput. Oqariartuutinik imaqartaramik. Taavalu nuannaarutaasunik aamma imaqartarlutik, artornartunik imaluunniit oqariartuutinik. Suut tamaasa imarisaramik isiginnaagassiat. Tassami sunniutilerujuusoq malunnartarpoq soorlu taakku malinnaavigisartakkakka assigiinngitsutsigut inuiaqatigiinni pisunut tunngassuteqartaramik, taamaattumik pingaaruteqartorujuttut isigisarpakka. Inuit immaqa nuannaartittarpaat soorlu ila. Ilik qiimmaallallit pitsaanerlugit taava nuannaartilerlugit soorlu ila. Tuumminartuuppata taava tuummeqataalerluta taava pitsaanarnera nuannersiartorpoq taava nuannaaqataalerluta taava taava qaniineq ilaqutariit ikattut nuannaalersillutik. Torrak, alla oqaasissaqanngillat. Aa. Ulluni makkunani isiginnaartitsisartut imaluunniit isiginnaartitsiartortartut amerlanerusariaqartut innuttaasut isumaqarput. Amigaataasorujussuusoq massakkut, oqartarpugut immaqa corona pissutaasut kisianni massakkut amigaataaqqaat sineriak tamakkerlugu. Soorlu ikinnerutsigaaroq ila assigiinngitsut soorlu drama ikatterpassuit soorlu isiginnaartitsissaagaluarpoq taava angalaarluta tamaani Kalaallit Nunaanni imaluunniit Danmarkimi arlaanni nunani allani. Akulikinnerusinnaapput aamma ataatsimoortitsisarami inunnik. Mette, illit isiginnaartitsisoqassatillugu qanoq malinnaatigisarpit? Malinnaasartorujuuvunga suut saqqummissanersut, taavalu aamma malinnaasartorujuuvunga soorlu oqaluttuaq qanoq tunngassuteqartut saqqummersitassaanersut. Kisianni aamma eqqumiiginngikkaluartumik soorlu tamatigut piffissaqarfigineq ajorpasikkiga isiginnaariarnissara. Soorlu kisianni aallakaatitassiarineqarsimagaangat malinnaasartorujuuvunga. Nuannareqaakka aamma pingaaruteqartorujuttut isigaakka. Ja. Tikaaja, illimmi? Uanga isiginnaariassallunga nuannarisartorujussuara isiginnaartitsisut. Soorlu silarsuarmut allamut pilaarluni taamanna nuannertarnermut. Aamma oqaatsit isiginnaartitsinermi aamma oqaatsit unnugu ila eqqartoriaratsigit aamma immaqa maluginiarlaartarsimassagutit isiginnaartitsisoqartillugu oqaatsit qanoq atorneqarpat. Aa, ja. Immaqalu. Imaattoq malunnartarpoq taanna soorlu oqaatsit kimittorsaataasinnaasaramik taavalu iluamik atorneqaraangamik pikkunartorujussuanngorsinnaallutik. Kisianni aamma illuatungaani soorlu kukkusooqattaalaaraanni imaluunniit oqaatsit kukkusumik atoraanni arlaatigut soorlu isiginnaaruttorluni soorlu kigartuutallalaartoq. Aa, ja. HH naggataatigut, illit aamma taamatut isiginnaartitsisalississutit oqaatsit aamma eqqarsaatiginngitsoortarsimanavianngilatit. Ila, ila, ila. Tassa taamani ilinniartuungallaratta oqarnittut makka Kleistip pingaartittorujussuugamiuk eqqortumik iluameertumik oqalunnissarput. Taamaattumik isiginnaartitsissatilluta Lunga immaqa uanga aamma soorunami ilakka eqqortumik oqaatiginissaat pingaartorujussuusarpoq. Taavalu soorlu manuskriptimik tassa isiginnaagassiami tunisikkaangatta makkaap aamma pingaartittorujorujorujussuuaa illit qanoq nammineq oqaatigissassatut oqaatigissallugu soorlu. Sumiorpaluutiginngikkukkit imaluunniit iluaanngigukku maleqqissaarnerup kisianni illit nammineq iluarisarneq qanoq oqaatigissanerlugu. Taamaattumik aamma inummut isiginnaartitsisussamut tulluarnerussooq taavalu aamma soorlu eqqumiiginannginnerussooq. Aa. Ja, nuanneraluaannarpoq, aallakaatitsinerput taamaalilluta naanialissavarput. Kisianni HH naggaterpiaatigut aperilaassavakka, tassa aqagu qiimmassalaarfik live aallakaatinneqartussaammat illit saqqummiisussaavutit. Naatsuaraarannguamik qilanaartuusilaassaguit, qanoq qilanaartuusiissaguit? Erinarsortussat pingasut Upernavimminngaanniit, Aasianninngaanniit, taavalu Narsaminngaanniit taakku toqqaannartumik erinarsortussaapput. Taavalu aamma erinnat assigiinngitsut pingasut aamma toqqorsivitsinni takulaarumaarpagut. Aap, qilanaarnaq. Pulaartukka Mette Rasmussen Larsen, Tikaaja Christensen aamma Hans Henrik Suersaq, tamassi qujanarsuaq maanga unnuk manna pulaarsinnaagassi. Qujanaq. Tassa Illeq eqikkaa arfininngorpat unnukkut qulingiluanut aallakaatikkumaarparput, sapaatillu akunnerata tulliani marlunngorpat sisamanngorpallu aallakaatitsiumaarpugut, ajunnginniarisi, unnussiorluarisilu.